Bueno, en este caso te presento este elemento que se llama kit de arrastre de la moto, con el fin de que sepas la importancia de que es de tener este kit de arrastre en buen estado, ya que cuando se presenta en mal estado, pues la moto no da un buen rendimiento, puede ocurrir en accidentes, ya que la moto fácilmente puede perder estabilidad en carreteras mojadas, pantanosas, con lodo. Entonces, pues con el fin de recordarte pues la importancia de este elemento, cada que pues sientas de que estás gastado, la mejor opción es cambiarlo para que tu moto siempre te dé un rendimiento óptimo y una buena estabilidad.